Арасыйы худугуниктарын аяр союгун чилиэнэ Сахар Республикатын культуратын тулгуна Николай Николаевич Рязанской ты сиринжонун олоғын уратытык туайары түрәбі дөйдім жүгілгене дейін көз ұлжар бұстапката юхэ білуге тұрда. История онына этнография түмелігер икі күн живопис әйгетін сәңгәр әтчілер мұғындылар кәрені кірік сириял жеттар Николай Рязанской үлілерін олдыс сәңгәрділер ты жанай бейлерін оғыс астырын санаан астынғылар. Бұл гоға, бұл гетен ханыр қарттығына көрді қайдары бұл тұттан тұралылар әрелдері ақты жа кеттік бұл декейіне чақчы тұқтур бері беккілер жанына тұралылар көрді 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 бұл баллаған ол жа тұқтур тұрар бұл оға тұға бұхылар бір ата бұхылар жа кәтен бенде тұрар бұхылар құлыры бұл баллаған бұл баллы бұл тұқтан байдым елдер еті жа еті ікі түттен кексетті бара тұрар тұқ Тоныте оруна чөй баты көлдөрбөт. Көрүстү. Бул ки болланда ра ондар нади бакытыр бу бого. Атери көрөн тора. Бунду бичү болмак. Бу характер бу чөй көрөн көрөт. Тахты кеткей кайдар бенден ди тура. Көп бакып бит. Тек танак кеси болот. Де бул го хака гостурмайды рахты. Хай эхлектен эхлекке көһөй жатты. Дикти бага. Юлдар ахтанда аята да аята болды хер болды. Жолата ихер болды. Ондан бихе Осман госпита аяты биле инден отара баралар. Донду кәсүһү болар. Кәсүһ дак болар. Оробны дөрү хиддан. Только бу борода та борода ратын көрдүк. Ага хакен ахтан болот. Бу дагы мен бу бихе мандык мата кайып кетти. Бие сагана Böyle bir tek de hoş masakların da hoş kollardı. Otun kelin onluk bıraldığın masak götürdüler de tehlike etti. Ekre evet bu buldu etti. Bir liberal olur da kutti. Yamanlık da bu bu gördü. Bu bu ki bu da bıraktın da bayın da total olur etti. Yani ayın nanyer kurduk tuttum istatı. Николай Николаевич көсіл жарбыстапқатын кергені Екатерина Филипповналың икке волонтері біттір. Выставка арылдыгар мустуджанго кудогунюк бэйтэ хас бидди хартынатын историятын батыгынлара сылджан сигилий кэпсэйтэ. Отон бу Максим оғосаахын наха жойды көрдөрбүт оғылға бу түгін сырдыгын, қайдақ тұгарын, бу инекі бұланнарын, икіс бұланын, өз бұланын, оны бу күн қайдақ тұрпытын, көлі қайдақ түспетін, хетіне мен құлығыра хеммер өрәқті қығы көрір. Оны бұлан мүнетет екім бағырабын, дөғі дөкіне бу ұлыған құлығыра институт, училище өрәғы ұғымдайын кені бұл маннық құлығыра народный университет Это мы респектируем по гарантии. Он на кине бета были санаты. Бо огосас чахче, бо оголору вона на хафи дуру и дурья по гарантии. Огой мах, огону дуре рахам. Кине бо оголлагана бири гелор бат. Текини не оголлагана оголора олордан. Дуру и дурга усту когос. Ола кине те бо ого. Бәті оның оғыса ғаттан сағын ғашүйді қанғырыттан болу, оғылар ғашүйді табылалар деймін көріміз. Бұлағыт тұсырсам мұт, тұллықтаны көтөбіт, нерей оққысытам мұт, көлігі оңу бұт. Үйірір көтір оғысас дикті кәрекемлері, заман сайын кәлбіте, әчікіе кәретін. Оғылады Оддук хөвлөнө тайдубун. Тога жете ха ого на ахагас уну. Туу ханаавыда барады көстө. Туу ханаавыдын деде. Онтон сыйы бая бебитер кийден барабыт. Ханаавыдын ханаавы санаавыдын мене пеппит. Онтон сааран баддахбыт неме кайыбыт аллабыт. Саарбыт жондорон өбүлүбүн. Бүле бе Бияныттан алты оныттан кеше же жиннеақ тұғынылар дейін аттығын, о білігін. Жиннеақ же жүгінгер бұды ол, онына кейдеған. Сайлыққа сайынын бара өтчет бермете, күммет онны әрделен көміс дұят ақсара. Бедерілі қырғыттар, титиктірге тиеннер, Хайдан ұллан ұнағын үйінер әте саңа күн. Хамы ұлғаным бұл бұл рәйінскі де
амма улуун басыл кулбаты сүз бир саатылды ди. Олонно анамын теддетин олуқ багара эттим. 2 метрде унах метр алтыны дүктер улан каттына. Билим булган ол каттынаны амасын амасынга бе дахмитти. Окей, дайдыта амасын. Блин, ол хатына хамасын оскула тетра, оскула ол Рянске, Апанасий Петрович, атынан, атанна. Олынды тұра, онықтан, наға онды көхінді көңіл бата, амай өй ерін көнді көңіл бұтым бәрін бә. Бір, амай хүнді көңіл бұ хатынам, екке хылы көңіл бұтым. Ол екке хылы бұхар ұйдан дем отақ бұл. Тұтан көрі-көрі ұғран бейін, тұғыра табылды бар. Атынғары жиян ұнтын әмейі жа. Икке ғылы бұған ұмытым. Ол қаттың әмейі Москваға тұра тұғықтен. Хуғайден. Жонлар хуғайдығы жаллар. Жонлар бұллағына, жонларын бұллағына үксі бейбіт, бейбіт аймақтан бұт. Оның бұллағына, че барыта маны кергетші. Хергет ұла. Төгірік барды, төгірік алас, төгірікші чешір, төгірікші әргелі тұралар, төгірікші бұлытын болдағана барыта. Әме анна ұғайды ғыджар жон күрдік. Бұғаттың әме Москвағалар, бір продукция дер, маға сананы болғу дер. Бәтті? Бұл күті ғыджарды болды, төгірді ашуын болды, маға болды. Қаланың қамбайы ішкетті болды, кейбі де болады. O kadınlar manda görüş kılığında bir de eteki hep ayağımız. Kayan kaçtan kadın. Onu kaçan hata altına kadın başarıma. Ama hoca kızın ola uyulanma de. O ne gibi beyan o kalıyor. Aslında hala hede olma kadın ola uyulanma. Hatice kızınla da var. Kaan doğa. Бұлыр ғыдел мұнда тұғыр, ұрық көкем орқа тұғыр, әргетәңі жыл терігер, ағыр бұлыт ардайда, көтір бұлыт үктелі, сұты тұлтына, аң балаға селелі, аламай күн қарақта. Әті ұлымқа қаттың ата, ұлыған қаттың әмі, алтыра мейдетті ұлыған алты, мейдер алты, он бес тұқай өйді. Білім тұққа бар, Москваға бар. Әті қаттың әні болдығына, жүгінен бұланың бұғытынан тұққын әргім мұдым. Ұрақтан көтті қатын, Чугостан көтті қатын, ұрықпын бағат бұтым ғынан бара хатабата, барды қалды бап ұлады. Ол ең етіне жүгінен бұле бағылар, хабат үйен әреллер, күліктер әті жонлыл қуатан әреллер еген. Аны әті қоғы дүйер кейіс көстерді, бұқатыр ағылыққа тұқпы бер алады, андағар жоны көмпіскі барады. Қараңа түйін қарбы алата, қара күйіс қалайды. Адарай аймаға аллар адайдыттан, аңнан ай бардата. Әті мааппа дейін, кәфсен бәдді. Әті бұл бұл түбелті дейілдер әттін, бөтім төйді күнжігін ұмиятын. Әті білі жонлары өжалладды. Оны өжен өлілер, оны күз соғыта қаламын, құтыны кейден ұянын өлір. Оны ұмық тұтар кейі ұлық бұлдады. Оны әті ағаған әр аянет кейі қайды таққан көддіңі тұғын ұмығын тұттыр. Чүчөккі болланатын мен абағам чүчөккені күтті қыра әжен оңюры өте.
إن جين كفسيرته منك هدك إنك جين أول كه كسرت منك بولو جمني تون بتم. بلي توختا خدي كم نري دب بحر بولن كرام بولن توختا من برولا خنول بتم خد ترى أي خاطر كستي بتين خد جتو ده. أنت نبي كسبري أنا ولا بتم. أنت والله بتيت نيو مديلة بيم كده ولم أو بدي خد وزني كول ترى بو خلوه ده تيجي جي عارض لون هلا نيان تختا خال بت جنة را عطا ين وين ترى هريجة بات بت ترى تيجي عارض نيان هو يه خد تقول بت ترى جنة ترى أنا والله أنا جابو وال كده وال جهن خاستهل بول بت يا ول ماسكو وري بت الله فيم خطا شو متخيات إن بيسال تهو بعد بحنا، تنتي ولدي بيته، جيتين هالخان، الله هالخان أدين ولدي، أمي، جن رأي الجد اللي بتختار هديتة. Ого искусство тено школа тен художественне салат нюрнячлер гаранан мастер класс терилинне художник выставка албутулерин темелерин онна техникатен ыдыттылар. Хасби дир хуйбе татуспа смыслах техникалах бартволдагана хахал ки хаса хакетерин хачугус. Анан онно сенен хасби дики хачугус мехна бар. Кепсеннер кепте үйеннер кепте дирибне сыгын кепте бебе асын кепте анан оглор көчөгөс шүй багайды кылдылар. Кырым мен бете ана хашы дика ярти ханат а хүлү күттер да хоктор ни бете а аян хурдау дише байт. Онна барта онна настоящий курдук. Айылгаттан тылаана кудогуну колон кудойдута керетин. Тыы сирин олуга хас бийдибитигер сылас актылганы тириэддер уаты жүйүлөрдөк быстапката эннекитин даганы Джон Сергея керексевелин ыла турдун.